But this is a shortcut and a success. So, on that note, I bring in Shortcut to Success. Put your hands together for him. Leave comedy for Shortcut 5.0. Cruise. A standing ovation as we welcome the man, the myth, the legend, the master of comedy, MC Shortcut. DJ Young. You want to date Calabar girl, my brother? All right. All right, Abuja, make some noise for yourselves, first of all. Make una clap for yourself. Thanks for coming out. Thanks for coming out. Normally, before I fit decide say na this guy I wan use for this team, I audition a lot of them. As a matter of fact, e come make me dey feel like say the guy wey take second for the audition better pass this one wey I choose as first. Just to clear una doubt, I wan make the guy wey take second come outside, come do this same thing wey this first guy do. Una go compare who I go pay balance inside two of them. Abeg, where that guy dey? I no even know him name sef. Make the guy come, abeg. The second guy, they say na, he say don go Naija Got Talent, American Got Talent and una know am o. Na popular guy. Wait, wait. The first time that I went to Canada, ayaya, Femi Falana, Stamara, wait, my sister. Una know am? I did dey tell me say if he come on stage, people go know am o. Say na poet him be. Say him better pass this one wey I choose. Now, because say una know am, make we allow am introduce me, or make we audition am. What's your name? My name is Josh Alfred. Your poetry name? I don't do poetry, actually. I do poultry. You do poultry. Abeg, give this sound. Give this mic sound. You do what? My own is different from his own. My own is powerful. It's poultry. I do. Okay, I no go go too far. You go do your own, introduce me. Abeg, if una know am, una clap again. And the guy humble. Oya, Baba, run am. It's my humble beginning, that's why. The title of my poetry is This Life. A lot of people say that this life no balance, but I say no. This life balance. People no stand well well. People no stand well well like they are inside the well. At the end of the day, when you are standing beside a well with your car, you want to tow well like a tow well. Na me you go introduce. Wetin carry towel enter? It's just one of my lines before I introduce you. Sorry. At the end, when you stand near the well and you are not feeling fine, we can call you Emmanuel. I stand. I put my glass on the ground. I take my glass up. I wear it. You can call me a nerd. Like Ned Nwoko. I stand. I look at the light. The light is shining. Shining on my face. The light is up like the sun. Is the sunlight. What's the prize money again? How much is the prize? I got my eyes on the prize because I'm like a lizard. I got my lizard. Whenever I look at myself, myself draws me closer. I think I see myself like ogbono soup because I draw myself closer. Anytime I look at people, multitude of people, it reminds me of Igbo people. Because multitude is just like ndị mmọnwụ na-eti udu. On this note, I will rest my case, but I'm not here with my pillowcase or my phone case, but I will still rest my case on the eye of the widows. And when you look back at yourself, you find out that your cap is in the valley of the tree. Thank you very much. Oh, I forgot to introduce you. Sorry. Okay, if you're not far from the ground, we can say that you are shortcut. And some people are looking for a shortcut to success. But this is a shortcut and a success. So, on that note, I bring in Shortcut to Success. Put your hands together for him. Thank you. Thank you for the privilege, boss. Make some noise for Josh Too Funny. Ladies and gentlemen, leave comedy for Shortcut 5.0, my fifth installment. Una clap for me. I don try. And I'm doing this as a married man. If you're a married man here, clap for another married man. Una dey see. Yes, my family is here somewhere. And this my performance dey very short. I'm just here to educate men on how to spot a God-fearing woman. Hello? There are some features you need to look out for to know say this one na God pikin. No be you, my sister, na mistake I use point you. So men wey never marry, make una watch this set. E go help una very well. Now, if you need a God-fearing woman in your life, there are places you can catch them. Hello? Una know Dunamis. Make sure you say you dey go Glory Dome every Sunday. They dey always dey stranded for road. You go see them God-fearing women everywhere. I need to illustrate this well. I need a God-fearing lady to help me. Where can I, who I fit use now? Na wa for you o. You look for God-fearing woman when I dey here. Who dey talk? Look at me, I'm filled with the Spirit. Hello. Where in the Baba no dey look anywhere. God-fearing woman dey come. Na like this dem dey dey o. Their skirt must clean all the road for Lugbe. Oh, you wan see God-fearing? Okay, I forget my weave-on for house. Where the weave-on? Where the wig? Who dey give me? Wait, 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 wait. Ndubisi, wait, make I collect wig. I no say God-fearing widow. Wait. All the come on, which people you invite come here? Show all the women carry local, una kill una husband. Just come like that. I need you guys to like this video, share the video, and subscribe. If my guy, run am for me now. Peace out.